Ser carpintero era mi sueño, pero nunca pensé que fuera algo realista para mí. Todo cambió cuando encontré la Biblia del Maestro Carpintero. Ese curso me mostró que cualquiera, con la guía correcta, puede crear piezas increíbles. Aprendí desde cómo elegir la madera hasta técnicas avanzadas para acabados perfectos. Ahora hago muebles que venden por cientos de dólares. Ese curso me dio más que habilidades, me dio confianza para alcanzar mis metas. Toca el enlace que se encuentra en mi perfil y mira el video gratuito que preparé para ti.